Ta'limul muta'lim lah. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa tabi'ina tabi'in bisanin ila yaumiddin. Ila ruhi Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Muhammad Ibrahim Al-Khalwati. Ila ruhi Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Madani Syekh Maulana Muhammad Rashid bin Abdullah Al-Banjari Al-Kambain Rasyid Syekh Abuddin Al-Banjari Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Wila Syekh Jendina Sumbawa. Wila Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari Al-Maqri Syekh Masarwani Abdan Mangal Al-Banjari. Wa khususan li ruhi Al-Ustazul Azam Awliya Lil-Muttaqin Al-Arif Billah Al-Syekh Maulana Abi Muhammad Amin Badari. Wa li kulli niyatin suriyah wa ila halatin Nabi Muhammad SAW. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharaini amin. Halaman 34 Ta'limul muta'lim. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu yang bermanfaat akan tetap dikenang sekalipun orang yang berilmu itu telah wafat. Karena ilmu yang bermanfaat itu kekal. Asy-Syaikh Zahir Ad-Din Al-Hasani bin Ali yang masyhur dengan Al-Marghainani berkata dalam suatu syair, orang yang bodoh itu hakikatnya mati sebelum kematiannya, dan orang yang berilmu itu tetap hidup sekalipun ia telah wafat. Inilah untungnya kita dan manfaatnya kita atau anak-anak zuriat keturunan kita yang menjadi orang ahlul ilmi, artinya yang senantiasa di masa hidup menuntut ilmu, atau sekada-kadanya semasa hidup kita sempat menuntut ilmu lalu kita yaitu hilang atau lepas daripada orang yang jahil. Karena ujar sidin ilmu itu kekal sekalipun orang yang berilmu itu sudah wafat dan meninggal dunia mati. Kenapa? Karena ilmu yang bermanfaat itu senantiasa terus menerus, sambung menyambung dan hingga yaumil qiyamah. Dan orang-orang yang berilmu itu tetap dikenang walaupun sesudah wafat dan matinya. Dan orang yang berilmu itu jersidin hidup sekalipun inya mati. Adapun orang yang jahil, orang yang bodoh jersidin itu hakikatnya mati sebelum kematiannya. Di mana istilahnya pahaman kalimat perkataan di dalam kitab ini, orang yang mati itu hidup dan bermanfaat, orang yang berilmu itu hidup sekalipun wafat, orang yang bodoh itu mati sekalipun inya hidup bahkan sebelum kematiannya. Di mana? Nah, orang yang berilmu itu inya bermanfaat dan bisa memberi manfaat kepada orang lain. Bahkan orang lain bisa mengambil manfaat lawan sidin. Mengambil manfaat dan memberi manfaat sidin. Nah, itulah hakikat pada orang hidup ini kan memberi manfaat. Kawa disuruh, kawa dimintai, dan kawa istilahnya di apa namanya
dimintai tolong dan lain-lainnya. Adapun hakikat orang jahil, inya mati. Nah orang mati ini, inya kada kawa memberi manfaat. Jangankan istilahnya memberi manfaat orang lain, lawan inya seorang aja, inya kada ada manfaatnya, kada ada arti dan kada ada istilahnya gunanya lawan dirinya. Apalagi memberi manfaat, memberi guna, faidah kepada orang lain. Itu bedanya. Nah maksud daripada istilahnya kalimat ini, mumpung kita masih hidup, terutama yang nomor satu adalah anak-anak zuriat keturunan kita. Jangan sampai kadadenang beilmunya. Kadep kubur pian. Kalaunya anak-anak zuriat keturunan kita ini kadadenang beilmunya. Kadep. Dan menurut orang ahli kasyaf, dasar kada ada lampunya sama sekali. Sudah kita istilahnya luput di masa muda kita, di masa anom kita, di masa gagah kita, kada sempat menuntut ilmu. Dan itu memang sudah garis hidup perjalanan kita. Cuman sesudah nang sisa-sisa umur ini lawan anak, jangan sampai itu luput lapas daripada menuntut ilmu. Kenapa bu? Nang jadi istilahnya kubur kadep. Karena kita kada sempat menuntut ilmu, kada beilmu. Dan anak zuriat keturunan kita, nisbah nasab kita kada ada nang beilmunya, jadi kadep kubur. Kenapa? Karena tidak ada yang memberikan amal sesuatu nang bermanfaat. Kada gampang ujar Nabi, akthiru minas salati alayya fa inna salatakum nurun lakum. Perbanyaklah oleh kamu membaca salawat lawan aku, karena salawat itunya Nabi menjadi nur, cahaya lawan kamu. Nah orang nang kawa membaca salawat ini orang-orang nang ada ilmunya, orang-orang nang pernah belajar menuntut ilmu. Amun kita kada sampat dan istilahnya kada tertuntut ilmu nang itu, anak kita barang. Pada ketika masuk kita ke dalam kubur, barzakh itu gelap, kadap. Kubur itu kadap, gelap, dan menjadi tarang ketika amal-amal yang ada di dunia ini didatangkan lawan kita. Lebih-lebih amal yang didatangkan itu selawat. Kalau anak kita membaca selawat burdah, kalau anak kita membaca selawat dalail, kalau anak kita membaca selawat maulid, kubur kita menjadi tarang. Dan inya tidak akan bisa membaca selawat itu kalau kada ada ilmunya dan menuntut ilmunya belajar. Kada di sekolahan di rumah. Masalah ilmu nang ini boy kada mesti di sekolahan menuntutnya. Kada mesti istilahnya di majelis taklim menuntutnya. Kada mesti di pondok pesantren menuntutnya ke rumah. Anak kita misalnya kada sekolah pondok, anak kita misalnya kada sekolah agama, anak kita misalnya kada istilahnya sekolah di madrasah, suruh inya mengaji ke rumah, suruh inya belajar menuntut ilmu ke rumah. Nang dituntut adalah ilmu agama, ilmu agama. Amun guru bahari jisidin sabandal-bandalnya, samuol-muolnya, samacal-macalnya, orang Jawa bilang saendablek-ndableki, kakanakan amunnya inya masih menuntut ilmu agama dan pernah sekolah agama, bermanfaat saja karena baik dirinya maupun orang lain. Lebih-lebih orang tuanya. Amun sabandal-bandalnya saendablek-ndableknya inya sekolah umum, asan inya seorang hajin kada ada manfaatnya, apalagi keluarga orang tua. Ini jadi jangan sampai kita kada menuntut ilmu, dan lebih-lebih anak cucu kita. Ini hadis pula, ini hadis.
Kita jangan tersinggung amunnya hadis, malah menjadi introspeksi, koreksi lawan diri kita. Ujar Nabi, man lahu auladun walam yakun lahu alimun fahuwa ahmakun. Man lahu auladun walam yakun lahu alimun fahuwa ahmakun. Barang siapa mempunyai anak beberapa orang laki-laki, barang siapa mempunyai anak beberapa orang laki-laki, ini laki-laki, karena disebut Nabi bini-bini. Man lahu auladun, barang siapa hanya ada berisi anak, auladun beberapa orang laki-laki, walam yakun lahu alimun, tidak ada satu pun nang alim baginya, fahuwa ahmakun, maka orang tua itu goblok lawan tolol-tololnya. Ahmak itu lebih daripada goblok, ahmak itu lebih daripada bodoh, ahmak itu lebih daripada tolol. Kalau goblok bahasa Arabnya jahil, itu ahmak itu lebih daripada itu. Apalagi amun orang Banjar, orang Jawa kada ada buai bisi anak sampai selusin. Amun orang Banjar enang selusin bisi anak. Tak kuliling padu anak makan 12. Amun kada dedang alimnya saya ikung-ikung, masya Allah sudah. Itu. Nah, sepi buai. Amunnya lagi hidup, gelap kubur. Amunnya sudah mati. Nah, jadi disempat-sempatakan kita menuntut ilmu. Ini nang kayak gini nah. Ini nang kayak ini nah. Ini adalah kesempatan yang tidak akan bisa terulang. Dan ini adalah kesempatan yang tidak bisa dibayar lawan duit dan kada bisa diukur dengan harta dan benda, manfaat dan istilahnya faidahnya itu tadi. Apalagi pula menuntut ilmunya kada berbayar. Apalagi menuntut ilmunya kada berbayar. Artinya kada beungkos. Pian mulai rumah, amunnya gagah kau aja berjalan. Amunnya gagah kau aja berjalan. Itu. Cakanyakan Martapura kian berapa biayanya? Cakanyakan Martapura seminggu sekali atau sebulan sekali atau berapa sekali? Itu. Cuman yang kita syahid di sini, Jasidin, ilmu itu kekal dan tidak ada habis-habisnya. Dan sifat ilmu itu adalah nang kaya orang hidup, selalu memberi manfaat dan bermanfaat. Dan orang yang berilmu itu tetap hidup sekalipun ia mati, telah wafat. Syekh Al-Islam Burhanuddin melantunkan syairnya kepada kita. Orang yang bodoh itu mati sebelum kematiannya. Tubuhnya ibarat kubur, bagai hewan bagi jiwanya. Sebelum kubur, sedangkan orang yang berilmu itu selamanya hidup, sekalipun tulangnya hancur di kalang tanah. Orang yang bodoh itu mati sekalipun dia berjalan-jalan di muka bumi, keberadaannya sama dengan tidak ada atau tidak diperhitungkan. Syekh Al-Islam Burhanuddin melantunkan syairnya kepada kita. Tidak ada kedudukan yang lebih tinggi daripada ilmu. Manusia yang paling tinggi derajatnya adalah manusia yang paling berilmu, orang yang alim. Nah, ini sudah sesuai dengan ujar Al-Quran. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat
derajat seseorang yang diberi ilmu beberapa derajat daripada orang-orang yang beriman daripada kamu. Ini kita pandir guyun aja pangbulah. Orang kita pandir guyun aja. Artinya kelebihan ilmu, faidah ilmu, fadlul ilmu, itu keistimewaan ilmu. Orang haji, orang umroh, orang sugih, orang berpangkat, orang menjabat, dan berbagai macam dunia nang inya miliki. Nang itu boy, dibandingkan dengan orang yang berilmu, tatap orang yang berilmu, sekalipun inya orangnya istilahnya kada pejabat, sekalipun orangnya kada berharta, sekalipun orangnya kada apa-apa, sekalipun baik orangnya kada batital haji dan umroh, kalau inya berilmu, mulia tinggi di mata Allah dan di mata manusia. Kada sedikit pian guru-guru nang ini nang hidup ngini, ujar bahasa orang Banjar tu nah, kehidupan itu sidin sapa matok sapa ngikih. Hari ini begawi sidin, kemudian habis. Kemudian begawi sidin, besokan habis. Saking istilahnya dunia nang ini, harta nang ini, dibandingkan lawan orang-orang nang berharta, dibandingkan orang-orang nang berpangkat dan nang pejabat, nah lebih mulia sidin. Di mata manusia aja orang menghormat dan mencium sidin, apalagi di mata Allah Ta'ala. Artinya ilmu itu, ilmu agama itu lebih mulia dan lebih tinggi derajatnya ketimbang harta dan kedudukan dunia nang ini. Cuman kitanya aja kawak kadimati yang inilah. Orang nang ketujuh mendengar, orang nang isi tahu ke istilahnya masalah khususiat, kada jadi masalah nang itu tadi. Amunnya orang nang kada tahu khususiat, dikira lagi ulun pengajian di rumah itu nah, ulun mau capakan nang kayak gitu. Sampai mati kada menagur lagi. Padahal itu bicara khususiat, bukan bicara isinya merendahkan seorang, kada. Allah gen yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Itu mungkin ulun kah menyampaikan kada ikhlas, kada tahu juga, atau hatinya kada siap menerima ilmu nang datang dari Allah, nang datang dari Rasul. Amunnya Al-Quran dari Allah, amunnya hadis dari Nabi. Amunnya istilahnya nang datang dari kitab orang para ulama soleh, itu namanya ilham.
Gitu. Kada siapnya menerima. Sebagaimana ketika Nabi kita Nabi SAW menyampaikan dikumpul sidin keluarga sidin, seluruh kerabat-kerabat sidin dikumpulkan. Lalu disampaikan sidin, ujar Nabi, peliharalah diri kalian, jagalah diri kalian, ujar Nabi, wahai keluarga-keluargaku, daripada api neraka. Ku ampusakum wahalikum nara. Jaga janabilah, jaga janabi awak ikam, batang tubuh ikam, keluarga ikam daripada neraka. Nah, nang pertama tersinggung Abu Lahab. Tabbat laka ya Muhammad, alihada jama'tana. Cakap bahasa kita ini adalah, cilaka ikam Muhammad, ini kan yang ikam kumpulkan kami. Cakap bahasa kitanya nang kayak gitu. Ujar Nabi, jagalah, jaga janabi, jaga janabi diri ikam dan keluarga ikam, keluarga pian daripada api neraka. Tersinggung Abu Lahab. Ujar Abu Lahab, tabbat laka ya Muhammad, alihada jama'tana. Cilaka engkau Muhammad, ginikah nang ikam kumpulkan kami. Han, kada siap menerima ilmu nang datang dari Allah. Lalu inya ingkar nang kayak gitu. Nah, jadi kita luas-luas ujar guru hati kita hendak menerima ilmu nang itu lebih luas daripada laut, lebih bersih daripada kain putih, kain kaci. Lalu apa nang ada nang itu berbekas dan terlihat di dalam hati. Nah, maksud ulun di sini nang isinya maksud nang kitab ngini nang isi kitab ngini, utamakanlah ilmu semasa hidup ketimbang nang lain. Walaupun nang lain itu kita perlu, walaupun nang lain itu istilahnya menjadikan keperluan, kepentingan dan kebutuhan hidup kita, tapi lebih utamakan ilmu. Sayang pian, sayang. Mumpung lagi sampat. Manusia yang paling tinggi derajatnya adalah manusia yang paling berilmu. Orang yang berilmu itu abadi karena dikenang orang. Sedangkan orang yang bodoh apabila telah mati tidak ada yang mengenang. Ketahuilah wal wufuna, tidak, walaupun tidak mengharapkan pujian, kedudukan orang yang berilmu lebih tinggi derajatnya daripada raja dan panglimahan. Orang yang berilmu itu lebih tinggi dari derajatnya daripada raja dan panglima. Termasuk nang itu tadi Julun, itu bicara khususiat. Coba amunnya kita belajar kitab Al-Khasaisu, keistimewaan, kelebihan, fadilat, di antaranya kelebihan ilmu agama. Tanah Makkah lawan tanah kita, istimewa tanah Makkah daripada tanah kita. Terus masjid lawan langgar, istimewa masjid pada langgar. Nah, itu banyak nang kisah keistimewaan yang itu. Ngaran kitabnya Al-Khasaisu, keistimewaan, fadilat. Nabi lebih istimewa daripada seorang sahabat. Seorang sahabat lebih istimewa daripada seorang wali. Seorang wali lebih istimewa daripada seorang alim. Seorang yang alim lebih istimewa daripada orang yang paibadat, dan seterusnya. Khasaisu termasuk nang itu tadi. Nah, nang julun tadi bicara masalah istimewa, bicara masalah fadilat, kelebihan. Sekalipun orangnya kada haji,
Sekalipun orangnya kada menjajak tanah Baitullahil Haram, nah amunnya berilmu lebih mulia nang itu daripada nang cumannya nang itu. Nah, alangkah lebih baiknya, alangkah lebih bagusnya, nah haji dan umrah rancak benar, orangnya berilmu dan alim, menuntut ilmu. Nang ini lebih baik lagi. Nah, nang pas benar gini buan, nang kayak buan pondokan gini. Nah, ini pas benar buan pondokan nang ini. Karena kegampangannya menuntut ilmu mulai lagi halus. Bebuannya ini nah menuntut ilmu lagi-lagi halus. Mendaftar haji semalam bajunya nang cap kura-kura nang itu. Ada nang begambar cap Spiderman. Waktu mendaftar mamanya bepandir lawan ulun masalah pendaftaran, berapa guru, SPP-nya berapa guru, tahunannya berapa guru. Inya beluncat mulai di atas kursi, berubah ujar. Nang di bawahnya nang ada kalau parang nang plastik gitu, nang belampu nang itu. Sumbalit inya di kantor kada tahu di hadapan guru nih. Berubah hajinya. Wah, ini ada nang bahasa singut sudah. Sanono kan bahasa singut betis tabel benar bulunya. Samalam itu ada. Mulai lagi halus gini. Aman sampai kan awaliyah 4 tahun, usto 3 tahun, olia 3 tahun, 10 tahun dah mengaji lawan guru-guru, pulangan di rumah-rumah. Ikam ujar, ini ujar guru lah, ujar sidin nyawa jisidin aman menuntut ilmu 10 tahun. Nah insyaallah jisidin nyawa jisidin alim nang kayak orang Madinah. Tujar guru bahari nyawa jisidin aman menuntut ilmu 10 tahun. Insyaallah jisidin nyawa jisidin alimnya kayak orang Madinah. Amun nyawa jisidin menuntut ilmu 13 tahun. Insyaallah jisidin nyawa alimnya nang kayak orang Makkah. Kenapa? Karena Rasulullah melajarkan ilmu, mendidik ilmu agama di Makkah itu 13 tahun sidin. Imbah itu pindah sidin ke Madinah, mendidik, melajarkan ilmu selama 10 tahun. Nah ujar sidin, amunnya orang nang istilahnya sakulah menuntut ilmu selama 23 tahun, nyawa jisidin alimnya sama lawan orang muhajirin. Kada orang Makkah, kada orang Madinah, orang muhajirin. 23 tahun. Nah, nang ini kebanyakan orang-orang nang di Martapura mulai lagi halus sekolah menuntut ilmu sampai awaliyah 4 tahun. Tahjizi lawan awaliyah 6 tahun. Ditambah usto 3 tahun berapa? 9. Ditambah ulya 3 tahun berapa? 12. Tulakka bangil ada nang 11 tahun, ada nang 12 tahun bulik ke Martapura. Kayak Dato Kalampayan berapa? 25 tahun sidin di Makkah. Amun kayak kam umur 25 tahun mendaftar haja nang baju cap tadi, baju cap Spiderman, menuntut ilmu 25 tahun, 32 tahun bulik. 32 tahun bulik. Itu nah ini untung benar pian, untung benar nang besi anak inya pian biar kada disuruh pian kanalah kada bewasiat nak aman aku mati nak kaya bacakan Quran, nak aman aku mati kana nak kaya bacakan salawat, nak aman aku mati kana nak kaya bacakan tahlil dan lain-lain. Biar kada disuruh gin, amunnya inya beilmu, inya dengan sendirinya. Dengan sendirinya. Lahir zuhirnya anak pian nang melakukan itu
Tapi pada hakikatnya adalah darah daging pian nang maamalakan itu tadi. Amun kita bepandiran lah meninggal pian, habis umur pian, itu batang tubuh jasad sampian yang dibulikakan ke tanah, karena asalnya diulah dari tanah, lalu dibulikakan ke tanah, hancur jadi tanah. Tapi darah daging pian masih ada lagi, darah daging pian masih ada, nang duduk di atas tanah pian. Di mana pian bulikakan di tanah, di situ pian diambil. Nah, darah daging pian ini ada di tanah situ juga, mencungkung duduk. Darah daging pian masih ada lagi, mencungkung duduk nah di atas kubur. Baca Yasin, baca salawat, baca dalah, dan seterusnya. Walhasil kayak ini sudah pula sakurang-kurangnya nah, sakurang-kurangnya kita lawan anak kita jangan buta jangan buta Al-Quran, jangan buta Al-Quran. Kalau kita buta Al-Quran, anak barang jangan buta Al-Quran. Artinya inya menuntut ilmu nang itu. Oh, kada sedikit pian nang buta Al-Quran nang ini. Apalagi Nabi sudah mengeluh di masa Nabi hidup, artinya masih ada di alam syahadah ini, Nabi mengeluh lawan Allah Ta'ala, ittakhadzunal Qur'ana mahjura. Ya Allah, mereka menjadikan Al-Quran menjauh. Cakap bahasa kita, Nabi nama mengeluh, ya Allah, bubuhannya nah berjauh daripada Al-Quran, berjauh daripada Al-Quran. Kadang mengaji. Amunnya dipandirakan terus banyak pandirnya. Nah, belajar mengaji pulangan. Ini sudah liwat kita leh. Memilih ilmu nang bicara bab masalah memilih ilmu, lawan bab masalah memilih guru. Bab masalah memilih ilmu lawan bab masalah memilih guru. Nah, nang ini nah ilmunya dipilih-pilih. Jangan ilmu nang ada juga ilmu ini hanya sebatas di dunia, di akhirat kada. Ada juga nang isinya ilmunya di akhirat, dunia kada ada. Ada ilmunya nang sebatas di dunia sampai ke akhirat nah nang ini. Terus pulangan memilih gurunya, juga memilih gurunya. Ada di antaranya lu kada ingat nah imam siapakah dan siapakah, kada ingat. Itu mencari guru selama 40 tahun. Selama 40 tahun hanya dapat guru. Artinya ke sini hanya dapat guru. Nah, gurunya nang melajari nang ini pulangan harus dipilih-pilih. Apalagi belajar ilmu Al-Quran. Dipilih-pilih gurunya. Amunang gurunya melajari ihdinas sirajul. Habis muridnya juga ihdinas sirajul. Kasihan pian kakanakan gini nah sianinya. Sampai piring terabang mengaji. Sampai piring terabang mengaji, kasihan. Ada nang kayak orang nikah gitu pian mengaji sampai nang bersalaman dulu.
Bersalaman guys ya. Kalau ada mau bujur-bujur juga, kayak orang nikahnya itu nah, ulun terima nikah anak pian di sana. Tak bulik-bulik sampai-sampai ulun terima nikah pian jinya. Tak bulik-bulik orang baharin apa dimandii hanya dinikahkan basah. Ini kekanakan kasihannya sampai di kuburan baju. Sampai di kuburan banyu. Maaf ya nih kada gegampangan kita amunnya bisi anak satu je buai. Nanginya ahlul Quran, kita termasuk menjadi napa keluarga Allah. Ujar Allah, ujar Nabi, ahlul Quran hum ahlullah. Orang nang ahli Quran, mereka itu adalah keluarga Allah. Amunnya berkeluarga lawan Allah, masya Allah. Sekisah belajar menuntut ilmu Al-Quran. Amunnya di sekolahan belajar tajwidnya. Segala hukum nun dan tanwin yang mati ada berapa? Ada 5. Pertama izhar, seterusnya sampai ada 5. Huruf nang ikhfa ada berapa? Nang idgham ada berapa? Nang iqlab ada berapa? Nah belajar. Imbah itu pulangan belajar membacanya. Kasih ya. Maka pianlah belajar Al-Quran gini pian ngalihai. Inya antara dua. Bila ada gurunya nang panggapan, muridnya nang panggapan. Bilanya kada gurunya nang panggapan, muridnya nang panggapan, itu antara dua. Khadijah nih, amunya panggapan, ampihnya. Atau nang malajari panggapan, or merangut malajari. Nah itu. Maka ujar mamanya, waktu mendaftarkannya, kalau kali ini anak wah tam. Kalau kali ini tam baca Qurannya. Sekali dilajari jali harau ihdinas sirajul. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Berapa biji itu hurufnya? Alif lam mim. Orang nang hafal Al-Quran nang itu jar, atau isinya orang nang inya hidup ini hafal Al-Quran berikit di dalam hatinya. Nah sebatas nang itu nang kada dijilat api neraka. Sebatas nang itu nang kada dijilat api neraka. Ini belajar Al-Quran seminggu tamat. Sekali beracara no hintalonya sejukung sudur. Aduh, bulah payungnya kayak sungkol masigit genanya. Aduh, tiangnya aja nah, tiang payungnya kayak tiang guru. Singgenalang. Macam-macam nang digantung. Kadang nangisnya 41 matam sampai cucur apa madejana digantung. Lakatannya aja noh anak setumbang beduduk be. Noh. Lapiknya aja 7 lapis. Yo. Baca Quran nih. Sekali bertamat bacaannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh my. Untung orang nama hadiri
Untung orang nama hadiri napa dapat hintalu banyak benar. Dapat apam banyak benar. Dapat dong macam-macam. Nang membaca bang kada sing untungan. Di mana nang ujar ulun tadi, nah ini sambil begayan jelah nang mahadiri untung, nang membaca kada untung napa? Rubbata lil Quran wal Quran yal anubih. Rubbata lil Quran wal Quran yal anubih. Berapa banyak orang yang baca Al-Quran, Al-Quran itu mengutuk dengan nang membaca. Kenapa? Karena inya membaca kada kada tajwid. Karena inya membaca kada dengan huruf yang nang benar. Ada aja Saidi ya kalau cakap belajar lawan Saidi lawan Maden gaji ya kalau nah ini bunah bu ulun berpesan pula sama-sama kita buat jangan anak kita jangan sampai inya kada bisa baca Al-Quran. Namun bicara masalah anak buai, anak ini ada nang anak dari nasab, ada anak nang dari nasab sabab. Nasab sabab. Anak nih buai ada nang ada nang dari sulbi, ada nang anak nasab. Nasab sabab. Anak nang dari sulbi itu darah daging kandung kita. Adapun anak nang istilahnya nasab sababiyah, sabab kita napa? Sabab kita napa? Satu sabab kita karena belajar dan mengajar, yaitu murid. Sabab istilahnya itu ngarannya sabab duriat sabab toh, duriat sabab. Nah, duriat sabab nang ini satu antara guru lawan murid. Yang kedua duriat sabab musaharah minantu. Amun anak kita luput mencari minantu barang nang bisa mengaji nang bagus bacaan Al-Qur'an. Saidi ya lah. Untung mambil minantu Saidi. Amunnya sudah anak kada minantu barak. Ini ulun layau pandir nih. Layau pandir ujar guru bahari. Sini pun sambil bergaya ujar guru bahari. Amun kita sudah kada alim, amun kita sudah kada bisa anak barang, amun kita kada bisa anak kada bisa minantu barang, minantu barang. Ini kada memilih minantu. Kudu lagi dikisahkan. Cakap babinian ujar guru nang dipandang kaningnya. Nah itu nang demil minanto. Sakali mandi bacanya teknong kali kiri pacah itik bakunyong kepala kada basah. Allahu Rabbi. Nang itu nang demil minanto bini-bini. Artinya mandi wajib aja kada bisa saking bunganya. Ada lelakian pulang cucuk banar diambil menantu nih mandi wajib bacanya nawaitu sa'adah minas salamah Usman lillahi ta'ala. Astagfirullah. Kenapa jadi nawaitu sa'adah? Bininya ngarannya sa'adah. Kenapa jadi dibacanya minas salamah mintuha salamah? Lillah Usman lillahi ta'ala mintuha Usman ngarannya. Cucuk kawitan disambati lan bini.
Sekolahakan nya. Apalagi wah ini misalnya lah di pondok pesantren itu sekolah umum ada, sekolah agama ada. Sekolah umum ada, sekolah agama ada. Amunnya lulus kaina, bilanya nasib inya dasar kadada menjadi orang nang di pemerintah, tapi nya masih berguna dan bermanfaat di masyarakat. Dasar nasib inya kadada menjadi orang nang di pemerintah, jadi napa kadada jadi napa-napa di pemerintahan atau di istilahnya di instansi kada jadi napa-napa, tapi inya masih jadi orang nang bermanfaat di masyarakat dan di umat. Itu keistimewaannya orang nang sekolah di pesantren, ujar guru bahari. Itu ujar guru. Coba kan aja sidin nyawa nang esina menyabulik kanana di sini nda duduk aja sidin. Bilanya bulik, amunnya nyawa aja sidin kada jadi RT di kampung. Atau jadi pembakal di kampung. Nyawa aja sidin jadi apa? Jadi kaum. Sangkan ikam orang jadi kaum itu rendah lah nang itu. Kan seakan-akan kaum ini mudah isinya rendah jabatan di mata manusia. Padahal itulah pekerjaan profesi yang mewarisi Nabi Allah Ibrahim lawan Nabi Ismail. Nabi Allah Ibrahim lawan Nabi Ismail itu sidin jadi kaum di Baitullah. Sampai wahini nang jadi kaum di Masjidil Haram itu gede gempangan. Orang nang jadi kaum di masjid di kampung nih aja nah. Orang jadi kaum di masjid di kampung itu pian amunnya sidin mati karena sebuting teh cacak sidin buang, sebuting potong rokok sidin buang, itu karena saikung bidadari. Itu masjid nang di kampung. Sebuting potong rokok, sebuting teh cacak sidin buang. Itu karena saikung bidadari. Apalagi sampai sigitan misalnya. Begede kegampangan, jangan dikira profesi kaum nang itu jabatan paling rendah. Orang-orangnya aja nang hakon jadi kaum nang ini. Apalagi jadi kaum di Masjidil Haram. Apalagi menjadi kaum di Masjid Nabawi Madinah. Wah, luar biasa. Itu. Nah, otomatis semuanya yang itu tadi ada ilmunya. Sampat-sampat akan kita belajar. Anak kita, cucu kita. Aku akan menerangkan kepada kalian tentang sesuatu yang terdapat pada ilmu. Maka dengarkanlah tentang keunggulan ilmu menurut sejarah. Ilmu itu laksana cahaya terang yang sempurna yang dapat menerangi jalan orang yang bodoh di sepanjang masa orang yang berada dalam kebodohan. Ilmu itu laksana puncak gunung yang tinggi yang dapat menyelamatkan manusia dari bahaya banjir. Nah, dua nang ini gin masalah fadilat, keutamaan, keistimewaan ilmu nang jangan sampai kita luput daripada menuntut ilmunya. Tapi pula ini papadan kita aja nih nah. Papadan kita aja yang di dalam ini. Papadan kita aja. Lebih baik tak cangkal, lebih istilahnya hakun menuntut ilmu dunia ketimbang menuntut ilmu akhirat. Itulah namanya manusia nang ada nafsu.
Itulah ngarannya manusia yang ada nafsu. Maka nafsu kita ini juga sama seperti binatang diumpamakan. Bahkan ada istilahnya seseorang ulama dalam burdah, nafsu kita ini seperti binatang kambing. Coba dibilang binatang kambing itu. Apabila istilahnya ditarik mulai di muka, inya belukup. Kada mau bakal karasan bila sentap air inya kada mau berjalan. Dan apabila istilahnya inya digiring mulai dihiga sebelah kanan, inya berbilok ke sebelah kiri. Apabila dibilok di sebelah kiri, inya digiring di sebelah kiri, dibilok ke sebelah kanan. Apabila inya diirit mulai dibuntut, nah, amunnya diirit mulai dibuntut, napa bo? Lagi ulun-ulangilah, kambing itu apabila ditarik mulai di muka, nak tetap dulu nah, inya belukup, bila sentap air ditarik, amunnya digiring sebelah kanan inya kaki, amunnya digiring di kiri kakak, amunnya digiring mulai belakang, ayo ini sama guru, ayo, kenapa ya? Kalau digiring mulai di belakang, kita dihirainya. Kalau digiring mulai di belakang, kita dihirainya. Baik ada zaman kan? Amunnya dibilok sebelah kanannya buka sudah hai. Amunnya bilok sebelah kiri buka sudah hai. Amunnya lurus meninggalkan kita ya sudah hai. Ini dihirainya gitu namanya. Nafsu kita nih pian kayak gitu. Nafsu kita ini kayak itu. Kalau kada ada nama giring, artinya nah, kalau kada ada nang mengarahkan hidup kita gini, banyak luput, menyekolahkan anak, iya juga. Amunnya kada ada nama madahi, menyekolahkan anak, tak ke dunia, kada nanda ke akhirat. Maka pian wani larang nangaran dunia nang ini napa ujar amang rumah ka julak rumah ka julak rumah ya lah. Sudah urusan dunia wani larang, sudah urusan akhirat kadawani. Sudah urusan akhirat kadawani, amun sudah urusan dunia mendaftar haji wani puluhan juta. Amun sudah urusan dunia mendaftar haji wani puluhan juta, bahkan wani ratusan juta mendaftarnya. Amun sudah urusan akhirat 5.000 pendaftarannya atau kada mau. Pendaftarannya 5.000. Gurunya nang melajari gajinya qul huwallahu ahad aja, Allahus samad lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya tuh kada mau juga. Artinya kada akun mendaftarkan, menyekolahkan ke situ, melajarakan ke situ, padahal murah benar. Harayan yang ini nah mendaftar aja 10 juta. SPP-nya 1 juta, bajunya 3 juta, napang macam-macam, baju training, baju kaos, baju macam-macam, kada mau 2-3 juta, hakun aja. Nah itulah nangaran istilahnya ilmu agama tadi. Nah mungkin ini terakhir pula ujar Nabi, huffatil jannatu bil makarih wa huffatul jannati bil makarih wa huffatun nar bis syahawat. Allah liputi surga itu dengan sesuatu yang tidak menyenangkan. Allah liputi surga itu dengan sesuatu yang tidak menyenangkan.
dan Allah liputi neraka itu dengan sesuatu yang menggiurkan. Dengan sesuatu yang menggiurkan, yang menyenangkan. Itulah nafsu kita nang ada di kayah kita. Tinggal kita memilih-milih nang itu. Sama juga akan manusia dari bahaya banjir. Dengan ilmu manusia akan selamat dari siksa akhirat karena kelalaiannya. Dengan ilmu manusia akan selamat dari siksa akhirat karena kelalaiannya. Sedangkan orang yang meremehkan ilmu akan menyesal di akhirat. Nah ini Bu, wah ini Bu, kita kada ada istilah menyesal. Bahkan kada sekolah, kada menuntut ilmu itu sesuatu nang menyenangkan, nang menggembirakan, bahkan rasa bahagia. Tapi karena di akhirat Bu, Masya Allah, napa nang di dalam Al-Quran gitu? Nang di dalam Al-Quran tuh minta bulikakan ke dunia. Sudah meninggal, inya nak minta bulikakan ke dunia. Aduh, hai kadingat ulun. Itu kata-kata penyesalan orang nang di akhirat karena lepas daripada menuntut ilmu di dunia. Nang a'malu sholihan gitu nah. Kadusah nang kita meninggal pian lah. Semasa hidup aja gin kita anak nang kada sekolah, kada sampat menuntut ilmu agama, kada sampat menuntut ilmu akhirat, lagi hidup pun kita menyesal. Baca sidin caka tahu bari ko sekolah kan jadi bisa apa mengaji. Itu lagi hidup aja gin kita ada penyesalan. Orang yang berilmu, ulama, dapat memberi syafaat kepada orang yang berlaku maksiat ketika ia digiring ke neraka, yaitu sejahat-jahat tempat penyiksaan. Nah disinilah manfaat orang nang alim tadi, mulai di dunia sampai di akhirat. Kalau kada salah ada hadis Nabi itu, al-alimu yashfa'u li jiranihi. Orang yang alim itu memberi syafaat bagi jiran-jirannya. Bahkan al-alimu yashfa'u li talamidhihi. Orang yang alim itu memberi syafaat lawan murid-muridnya. Betapa kita sayangnya amunnya kada sempat menuntut ilmu dan berguru di masa hidup lawan seorang guru agama, apalagi gurunya nang itu seorang wali. Maka orang wali nang ini diberi Allah Ta'ala kekuasaan, diberi mandat oleh Rasulullah membawa, yaitu orang-orang yang mencintai kepada orang wali tadi, orang-orang yang muhibbin, yang mengikuti, itu 70.000 masuk surga tanpa hisab. Apalagi istilahnya orang yang menjadi murid seorang wali tadi. Sekadar orang yang muhibbin kepada orang wali, itu inya tak umpat masuk surga dengan syafaat orang wali itu tadi dengan bighairi hisab. Apalagi menjadi muridnya
orang wali. Kayak istilahnya Syekh Saman. Nah menurut kisah bulah Sayyid Syekh Saman itu buai, setiap orang nang menjadi murid sidin atau setiap murid-murid sidin itu menjadi wali kutub. Ini kehebatan Sayyid Syekh Muhammad Saman sebagai ulama dan sebagai seorang aulia Allah dijadikan Allah Ta'ala, yaitu setiap murid sidin diberi pangkat derajat wali kutub. Bahkan orang yang bernisbah kepada sidin mendapat fadilat wali kutub. Ada kalau barang siapa membaca Allahumma ghufir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummati sayyidina Muhammad, 4 kali sesudah sembahyang subuh berturut-turut dengan tiada diselangi perkataan dunia, maka dia termasuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Jadi orang yang bernisbah kepada Sayyid Muhammad Saman artinya mengamalkan amalan sidin, atau isinya mengamalkan tarekat sidin, atau mengamalkan wiritan-wiritan sidin, apalagi menuntut ilmu lawan sidin. Nang sekadar istilahnya bernisbah kepada sidin dengan sebab ilmu atau dengan sebab amalan atau dengan sebab wiritan, itu sudah termasuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Nah, nang ini nang kita di dunia ini semasa masih hidup kita berusaha berupaya untuk menuntut ilmu. Lebih-lebih menuntut ilmunya itu kepada seseorang yang menjadi waliullah. Nah, kayak gini Buna. Nah, nang kita pelajari ini nah. Ini kita berguru lawan Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan ini sidin ada 2 profesi, ada 2 pangkat derajat sidin. 1 derajat sidin adalah kawan sapa guruan lawan Syekh Saman. Nang kedua pulangan sidin menjadi murid Sayyid Syekh Muhammad Saman. Dipintangan sama pada menuntut ilmu lawan Sulaiman Al-Qurdi, sidin seperguruan lawan Syekh Saman. Dipintangan ilmu tarekat, nah sidin adalah menjadi murid oleh Sayyid Syekh Muhammad Saman. Nang terkenal waliullah. Nah, kita belajar kitab-kitab sidin, maka kita termasuk bernisbah kepada Datuk Kalampayan. Sidin orang wali, insya Allah kita dapat berkah syafaat daripada orang wali. Nah, situ jabuai, jadi nang akan datang orang yang berilmu, ulama dapat memberi syafaat kepada orang yang berlaku maksiat ketika ia digiring ke neraka, yaitu sejahat-jahat tempat penyiksaan. Orang yang mencari ilmu berarti ia mencari segala-galanya. Situ aja. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakatuh limanna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alhamdulillah wa amin. Kalunya kadada aral pula insyaallah tanggal 8 kaina di masjid kita itu ada peringatan Maulid, dan insyaallah mengundang Habib Ali dari Surabaya, dan sidin ada jadwal di Kalteng, dan insyaallah sidin menjadwalkan kita di wadah kita ini
melalui protokol Sidin, yaitu tanggal 8. Ini tanggal berapa sudah nih ya? Nah, berarti kurang lebih 18 hari lagi. Tuh, 18 hari lagi. Adapun di majelis saudara kita nang ini, ulun masih dalam keadaan istilahnya berhubungan gitu nah. Insyaallah Habib keringet lagi nah. Dari Semarang, Jawa Timur. Sidin pimpinan majelis taklim, zikir dan majelis taklim Qudbil Qulub Al-Haddad di Semarang, Jawa Timur. Habib Ahmad Jadid kalau salah. Habib Ahmad Jadid Sidin pimpinan majelis taklim di Semarang, Jawa Timur. Cuman belum bisa menentukan waktunya tanggal berapakah sesudah tanggal 8. Itu mudah-mudahan di majelis taklim pada kita ini. Itu tanggal berapakah kada tahu pang lagi. Sidin belum menentukan jadwalnya. Kalau di masjid insyaallah tanggal 8 Habib Ali bangsa sini adalah Al-Haddad sama lawan Habib nang datang sini semalam Al-Haddad. Adapun lain kada Al-Haddad yang di majelis saudara kita ini Sidin sebangsa Al-Haddad. Habib Ahmad Jadid dari Semarang, Jawa Timur, pimpinan majelis talim zikir Qutbul Al-Haddad. Itu insyaallah karena tanggal berapa belum tahu. Nah itu mungkin itu nggih. Kita insyaallah di era-era akhir nang ini kita senantiasa mengundang para habaib karena nggih di luar sana nggih di nang posisi di era pada saat ini iman kita, keyakinan kita, iktikad kita sedang digoyang. Sedang digoyang yaitu ada nang kada percaya sama sekali lawan habaib, ada nang ragu-ragu lawan keturunan Rasulullah. Nah, ada kita kada. Sampai mati kapanpun kita keyakinan kita zuriat keturunan Rasulullah itu ada di muka bumi ini. Bahkan mereka adalah menjadi bintang penunjuk kita hidup mulai di dunia sampai di akhirat. Para zuriat keturunan Rasulullah, para syarifah keturunan Rasulullah atau habaib zuriat keturunan Rasulullah. Itulah merupakan bintang yang menjadi petunjuk hidup kita mulai di dunia sampai di akhirat. Dan insyaallah berkah benar. Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menyiksa satu kampung, satu daerah itu selama Rasulullah zuriat darah daging Sidin ada di kampung itu. Itulah yang kita senantiasa mengundang para habaib. Itu dulu pula. Allahumma shalli ala